1 John chapter 5, 16 and 17. Yeah. First John. Oh. Yeah, ngosibuyohane. Yeah, evangeli umpostile lo John uMiqa. Inkulu ubhala ivangeli kodwa ubhala egqibeleni ngapha before isityilelo. Okay. You are worthy to be praised. We give First John chapter 5, verse 16 and 17. Lako verse 13 kunesihloko ubomi obungena siphelo. Verse 16. Xa umuntu ebhaqe uwabo ephazama, makamthandazele kuThixo ukuze aphile. Lento ke inxulumene nabo bazono zingakhokeleli kufeni. Kaloku zikho izono ezikhokelela ekufeni. Anditsho ke ukuba ezinjalo zithandazeleni kuThixo. Nakuba konke ukungalungisi kusisono nje, azikhokeleli ekufeni ngokufanayo zonke izono. Verse 16 ufundeka ngohlobo. Ukuba umuntu uthe wabona umzalwana wakhe esona isono esingasingisi kufeni, wocela uThixo amnike ubomi, enika abo bonayo ngokungasingisi kufeni. Kukho sono sisingisa ikufeni, anditsho ukuthi makacelele sona, kodwa ke konke okungalungisi sisono. Kukho sono singasingisi khona ekufeni. Okay, siyabona bazalwane. Ndiyathemba le verse isetyenziswa kakhulu ngabantu. Nxa umuntu esona bayithanda abantu futhi ke bazithethelele izono hayi noko bazalwane thole eBhayibhile bazalwane khona izono hayi ebona asiyifeni asisingise kufeni ndize ukuthi ndingake niphende nje loo nto bazalwane kodwa kwinto yonke endizanayo ba into isemthandazweni mandiyiphinde bazalwane amandla okunqoba aphi asemthandazweni. Verse 16 mama uthini verse 16? Xa umuntu ebhaqe uwabo ephazama, makamthandazele kuThixo ukuze aphile. Haleluya. Ithi lento xa umuntu ebona umzalwane wakhe esona uxanduva lakhe yena uthini? Kumthandazela kuThixo ukuze athini? Aphile. Mandiphinde bazalwane. Xa umuntu ebona umzalwane wakhe ethini? Esona. Uxanduva lakhe kuthini? Kumthandazela ukuze athini? Aphile. Sorry. Ithi lento uma ubrother wakho esona amandla wokubana aphile akuwe. Mandiphinde bazalwane. Umntakwenu esona amandla okuphuma ekufeni ngoba isono siyagulisa bazalwane. Abantu bayagula beguliswa zizono. Amandla alele phi ekuthini wena umthandazele ngoba uma ungamthandazeli uzaqhubeka agule bazalwane. Kunokuthandaza kokuqala bazalwane kwakho kumbona kube khona ukuthandaza okubana ezi-understandile yena ukuthi ndingumoni mandiyosivuma isisono ukuze athini? Aphile. Ezithu ezinto bazalwane. Apha umbonile weda ukubonile noma akubonanga but your duty kukumthandazela ukuze athini? Aphile. Ngoba uma umyeka uhlekisa ngaye uvula ikhoba lokuba
makaqhubeka agule ngoba ukugula kulida phi ekufeni. Uzaqhubeka umntana kaThixo afe apho bekumele ba wena njengomuntu ophethe i-direction yokubana akuphilwa kanje umthandazela ukuthi understand. Bazalwane, umuntu uyabiwa ekhona ephakathi kwenu, abiwe luthaba lungene uthaba ezibabathe abafundi bakaYesu besingatyalanga ngqolowa lapha. Kwenzeke njani ukuthi ngosibone enye into ikhula? Ya, ngoku uma umbona engakubonanga enjalo wakathetha amanye amazwi uTata uGumbi. Uthi uTata uGumbi ndiyahamba kwizitalo zaseGauteng and inqathe qindi ndibona umzalwane nanku esiza eyiphethe inki yakhe. Uthi ngosam uye wazama ukuyicima kumntakaThixo usandosindisa usandokwamkela uYesu, wazama wayidepha wayifaka epokothweni. Uthe ngelishwa ayicimanga kakuhle ekuyidepheni kwakhe. Uthi nkosam ngoku athetha naye uyabona nakumsi uyaphuma epokothweni, ikuba licimanga lonke. Uthi waqonda nkosam ukunceda lo mzalwane mandintaThixo sobonana late, ngoba uma ndizoqhubekela ndinqobole naye uzawuphela umntakaThixo, uzawuthala ikuba. Uthi uba yayinguwe mhlawumbi wawuzothi hayi makathi ebesenzani makathi silapha ukuze sithandazelane abazalwane. Xa mbone sona it's your duty ukuthini ukumthandazela ukuzaphila. Qhubekeke mamam. Lento ke inxulumene nabo bazono zingakhokeleli kufeni. Phela carry on. Kaloku zikho izono ezikhokelela ekufeni. Anditsho ke ukuba ezinjalo zithandazeleni kuThixo. Haleluya. Ya. Bazalwane, isono sonke oqala siyabulala. Masithethe nje lonto. Ya, isono esijike kufeni, esikujikisa ekufeni, sisono ekuthi wena xa uthe was-understanda usikhaze uzi-understand ba ungumoni ngeso sono uyakwazi ukuphuma ekufeni. Ya, kodwa isono sonke iwages yaso yintoni? Kukufa. Uma uthe wasenza isono asikwazi usigaranti isono athi umntakaThixo mayisenza sithi hayi noko wena wenze isono esingasingise kufeni. Asisingise kufeni khona xa uthe wasivuma. Amandla wokukhupha ekufeni kukusivuma usikhaze. Ya, ukuthi ngosiyami ndenze isono, ngaloo ndlela yindlela yokuphuma ekufeni. Ngoba the one person okwazi ukugweba ukuthi uye kufeni okanye uyaphuma ekufeni kubani? Kuthixo. Ya, thina singabantu singasibona noko esisono siza kubulala okanye isiphelo saso kukufa. Sivele sona si-1 kuThixo ukuthi isono esingaxolelwayo nguThixo sinye konyela umoya ngcwele. It means eso sono whether you like it bawumzali or not, umuntu othe wona umoya ngcwele wanyelisa umoya ngcwele usingisaphi? Ekufeni. Kodwa ke zonke izono uma usene chance une opportunity yokubana ubuyele to your senses unyala wolahleko wathi wakubuyela ezingqondweni zakhe, uThixo wam-understanda, wasi-understanda naye ukuthi andisefanele kubizwa njengonyana walapha, mandenziwe isicaka. Ithetha ukuthi uzi-understandile, wavuma ukuthi ungumoni, ngaloo ndlela waphuma ekoneni ngokuvuma intoni? Izona zenzileyo. Ya, ilapho bazalwane ukuthi amandla esono asekuthini wena uvula umlomo uthethe ngezisono ukuthi ndingumoni Nkosi phambi kwakho ukuze uThixo abe nenceba kuwe. Ya, ayikho ukuthini uma usenza isono uhlale kuso uthi hayi noko asisingise kufeni. Uthi uPawulos ingaba khona nayitsho uPawulos ukuthi kodwa uyayitsho ubana uthi nakanye apho ndizama utsho khona abazalwane ngathi zimbandezelo na ukuze ubabalo kaThixo masihlale sihlele koneni nawe ukuze ubabalo kaThixo lande. Uthi nakanye. Ya, akwazi ukuthi ulikholwa uhlale usona ube nethemba lokubana uThixo uza kunceda.
bazalwane liyaphela ixesha ngoku. Hey. Liyaphela ixesha ngoku. Ilanga liyatshona. Samane senza in and out. In and out. Lizawutshona ngenye imini lingaphinde liphume. Sibe sisithi hayi lokho sibe nethemba uzomane eguquka aphinde abuyele ezonweni. Kodwa lizawutshona ilanga ungakwazi ukubuyela uThixo. Uyabona ngoku siyacenga sithunywe nguThixo ukuze sicenge nabani ya ukuthi Nkosi yami siveze iflag ered ethi uThixo usenenceba ngakuwe. uThixo usenenceba noba sesiphi na isono senzayo, but God still got mercy upon your life. Ya lizawutshona ilanga emini abantu bejongile asazi bazalwane abanye abantu sesicinga manje mhlambi izinto ezimbi sakwehleke ebusuku uthi uhamba apha uganpointwe sidubula isibhamnyane uphela ubomi bakho ube ububuya phi enkonzweni. But Nkosi yami if ikholwa lifela indawo lisendaweni eright, Nkosi yami siyambulela uThixo. Bazalwane uyabona ukufa siyakoyika when it comes ungakholwa mandibeke bazalwane. Kunalanto mosi yobana akho umuntu uva kamnandi mayisifa. Kodwa sinento ethi when it comes ba ukholwa usinisiwe ukufa xa usazi bandizawufa akho nto izimawoyiki. Alukho olavalo elibakhona kwabanye abantu when it comes usazi utyhileke ukuba noba ndifile apho ndiyakhona ndiyaphi. Ingxaki abantu abalithi nxa besoyika ukufa kunga-understand ukuthi uyaphi. Not to say njengomuntu okholwayo ezibulale zidlisa ipoyizini whatever, kodwa ma u-understand ukuthi uma lingatshona ilanga ndisweleke ndiyaphi, awukhathali bazalwane ukuthi Nkosi yami come what can come. Noba isibhongo sibeke enhloko sidubule, kodwa ndiyayava ndizambona umhlawuleli wami. Ilapho izibemkhona qhubeka ufunde mama. Nkosi yami. Verse 17. Nakuba konke ukungalungisi kusisono nje, Yes. azikhokeleli ekufeni ngokufanayo zonke izono. Yes. Okay. Nakuba konke ukungalungisi kusisono. Yeah, uyabona umzekelo uma uzobamba uverse 16 uza kuthethelela mawusenza isono. Yeah, makuthe kunezono ezingasingise kufini. Kodwa ithi nakuba konke ukungalungisi ithi kuba konke ungalungisi bazana kusisono. Umuntu ongakwazi ongazenzi i-corrections wenza ntoni? Isono. Njengabantwana bathi kuthi izwi kaThixo okaThixo akasenzi isono. Kodwa mayithe wafunyanwa ngempazamo ngebhaqo sisono okwakhe kuthini bazalwane? Ukusivuma isono asishiye. Nakuba konke ukungalungisi konke kusisono. Kaphela ufuna mama. Nakuba konke ukungalungisi kusisono nje, azikhokeleli ekufeni ngokufanayo zonke izono. Yes. Okay. Izono azikhokheleli ekufeni ngokufanayo. Ithi lento esibasengishilo bazalwane ukungakhokheli ekufeni kudepend ukuthi wena how do you understand isono sikhomithileyo. Ngoba amandla okuphuma esonweni osikhomithileyo kuthini? Kukusivuma. Iweapon uThixo akunikeze yona ukuthi amandla okusivuma ukuthi wena xa uthe wasikhomitha isono wasivuma ukuthi Nkosi yami ndingumoni kulapho uphume ekufeni. Ngoba if awusivumi ukona konke usisono ukungalungisi konke kuthini? Kusisono. Uzawuhlala utheni? Usekoneni. Ngoba utheni? Ungalungisi. Udinga abazalwane abazawulungisa. Futhi kudinga abazalwane abazabathandazela abanye. Asikwazi ukuqhubeka ngoba abazalwane asifani ngamandla. Asifani ngoncedwa nguThixo. Wena uncedwa ngaphezulu kwami. Mandifika kuwe ndisithi mntakaThixo ndisengxakini ndithe gabhu kangaka zizono khawundincede ndimenzile u-A no-B no-C ndizokhala kuwe kwakho kuthini bazalwane ukundithandazela ukuze uThixo athini andincede. Bendisandosela Tata Monakali ngoku apha izolo ndithi ngoba nomnye umuntu ngokodwa kweli vangeli silishumayela bazalwane ivangeli lobungcwele.
ya phofu apho isuke khona kusuke ubone ndithetha ngomama ondilisekileyo ndithi lo mama hey unje kumama basinisiweyo ya unxibe ndilisekileyo wathi lo mama ayinyanzelekanga ndithi kuya hayi nyanzelekanga ndathi kunyani apha kuwe ya wayezoyitsho uba la mavangeli wenu ayamosha amavangeli wokubana abantu abasaphili abantu okuzihlambulula uthi aphela lo mavangeli uthi amavangeli walabantu babe bebhizi bezihlambulula abazali uthi yi-old fashion leyo obviously old fashion ya but mawuyazi impilo yakho ukuthi wena uphilela ntoni njengobusinisiwe ayo-old fashion leyo inamandla bazalwane asinokodlulwa ngabantu i-social work abantu xa bebhityoza izinto abantu bebhityoza izinto ebomini babo uyahamba umuntu aye kwi-counselling kwi-social worker zithini ezimncede lo mntu ukuthi nkosi yam mntakathixo njengobana kunje nasebomini bakho ezinto zikubethayo but umnceda kancinci but thina sinikezwe i-authority igunya amandla wokuba nabani na uthetha nawe unothixo uthetha kuye umthandazela utransforma uthixo wakho phi ebomini bakhe ukuze ikholwa eli linezono elisezonweni liphume ezonweni zalo thatha nawe ukubonakala yabo kamoyo ingcwele ndiwuzileke uhamba nami angaliswa nguwe phethe sithandwa sam ndiyabo kamoyo ingcwele ndiwuzileke uhamba nami angaliswa nguwe Cela sibeke izinyawo bagcwele izwi lithetha nathi ngohlobo izwi lithetha nathi ngohlobo lesize singazi uba uThixo uzawuthini kuthi kodwa sesifile ngoku into efunekayo kuthi sine-duty umzalwane nomzalwane yokuba sivuselele abanye abazalwane ngoncedo lukaThixo. Sine-duty bazalwane yokukhuthazana, sine-duty yokuthandazelana. iBhayibhile libeka ngohlobo umayongo aliyixeli yokuba zeziphi izono ezisingisele ekufeni zeziphi ezingasingisele ekufeni. Kuyabonakala ungumntwana kaThixo phepha yonkinto ungathi le ayimhlamba ayisingisele ekufeni. Siyathandaza abangcwele, siyagoduka sibulela uThixo ngosuku lanamhlanje esomeleze isikhuthaza.